Баһылай Хэмэнэбис Яковлев Далан Ол түүн Педсовет айдааннаах буолара Иван Ивановичка үчүгэйдик биллэрэ. Ол иһин кини бу күнү сирдиргээн, абааһы көрө саныы-саныы күүппүтэ. Утарсааччы кыһыылаах, кыайыылаах этиитин кэнниттэн уу испит сылгы курдук дьигиһийэ-дьигиһийэ, титирэс буолбут тарбахтар салҕалаабатыннар диэн трибуна бүүрүгүттэн ыга тутан туран хардарсар эдэр эрдэҕинээҕи кэм сонуна ааспыта. Иван Иванович оннук киирсиилэртэн өстөһүүттэн, санааҕа тутуһууттан ордук туох да тахсыбатын өйдөөбүтэ өр буолла. Кини мөккүөргэ кырдьык арыллыбат, киһиэхэ тугу эмэ биэрдэҕинэ уһун, сыралаах үлэ эрэ биэрэр диэн түмүккэ кэлбитэ ыраатта. Буруй да моһуоктаах этэ. Быйыл Саҥа кэлбит физрук уол онус кылаас саамай кыраһыабай кыыһын Соняны таптаан кэбиспит. Таптаан да диэн буолуо дуо, остуорас үҥсүүтүнэн физзалга үгүстүк иккиэйэҕин хаалаллар үһү. Иван Ивановиһы оскуола учууталларын коллективыгар бары толло көрөллөрө, 50 сааһыгар холоотоххо быдан эдэр көрүҥнээх, куруутун тыаҕа да олордор өҕүллүбэт өтүүктээх көстүүмнээх, арыгы диэни испэт, табах диэни тарпат, хас биирдии тылын толкуйдаан саҥарар, оту-маһы тумнан сылдьар олус бэрээдэктээх киһи этэ. Ол да иһин олох олугуттан тахсан түҥ-таҥ үктээччилэр кини кыр өстөөҕүнэн ааҕыллаллара. Оскуола администрацията бу киэһэ буолуохтаах мунньахха киниэхэ оһуобай оруолу уурара. Оҕолор, учууталлар майгы-сигили өттүнэн сатарыйыыларын утары охсуһууга кини улахан көмөнү оҥоруохтааҕа биллэн турар суол этэ. Ону да билэн, Иван Иванович бу педсовекка ыарыргыы-ыарыргыы кэлэн учууталлар кэтэхтэригэр киһи хараҕар дэбигис быраҕылла охсубат бүччүм муннукка олорунан кэбистэ. Кылгас, суон киһи директор Кузьма Павлович оруобуна сэттэ чааска мунньаҕы саҕалаабыта. Станокка илиитин өлөрөн оройуоннаабыт үлэ учууталын аахпатахха педколлектив толору баара. Туох эрэ интэриэһинэйи истиэххэ айылаах сирэйдээх-харахтаах эдэр учууталлар оннук санааларын кистии сатыы истэригэр тутар саастаах кинилэр коллегалара кыараҕас учительскайы толору мустубуттара. Оскуола администрациятын аатыгар маннык ис хоһоонноох заявление киирдэ диэн директор майгы-сигили сатарыйыытын туһунан кылгас киирии тыл кэнниттэн остуорас аатын ааттаабакка эрэ кини заявлениетын ааҕан биэрбитэ. Онуоха аһыыйа таппыт курдук үрдүк уҥуохтаах, саҕатыгар үрүҥ дьураалаах сырдык халлаан күөҕэ мастеркалаах физрук уол ойон туран туох да соруттарыыта суох барытын кистээбэккэ кэпсээн биэрбитэ. Кини кэпсээниттэн иһиттэххэ уоллаах кыыс иккиэн сүрдээх улаханнык таптаһаллар үһү. Уол өссө кыыс үөрэҕин бүтэрдэҕинэ кэргэн ылыам диэн бэйэтин этиитин түмүктээбитэ. Олус сэргээн истэн олорооччулар уолу боппуруоһунан тумнарбыттара. Уол аһаҕастык уонна көнөтүк балачча эппиэттэһэ сатаабыта. Ол гынан баран боппуруостар улам-улам эйэ-нэмнэрэ уурайан ордук уодаһыннанан испиттэрэ. Ыйытааччылар бастаан хаһааҥҥыттан оннук сыһыан саҕаламмытын туоһуласпыттара бу күһүҥҥүттэн эбит. Хайдах быһыылаах туохтан саҕаламмытай? Оҕолор баскетболга күрэхтэһиилэриттэн. Хайдах? Уол кыыһы соҕотох хаалбытыгар кууһан ылбыт. Онуоха кыыс хайаабытый? Куотан хаалбыт. Онтон кэнники уол дьээбэлиирин тохтоппотох. Атын оҕолор ону билэллэр дуо? Суох. Боппуруос биэрээччилэр ордук уоллаах кыыс сыһыаннара билигин туохха тиийбитин билиэхтэрин баҕараллара өтөрү көстөрө. Ол гынан баран кырдьаҕас Кузьма Павлович эдэр уолу харыстаан эбитэ дуу, ол моһуоктаах боппуруоһу тумуннара турарын Иван Иванович сөбүлүү санаабыта. Ыйытыы кэнниттэн учууталлар утуу-субуу туран тыл эппиттэрэ. Бары да эдэр физрук уол ити быһыыта буортулааҕын, педагог майгытыгар-сигилитигэр сөп түбэспэтин дакаастаан, кинини сөптөөх миэрэҕэ тардан буруйдуур туһунан итийэн кутуйан саҥарбыттара. Иван Иванович истэ сатаан баран салҕан санаата атыҥҥа көспүтэ. Ол Кини университеты бүтэрэн диплом ылбыт дьикти кэрэ сайыҥҥы киэһэтэ этэ. Кини оччоҕо 25 тээх уол күөгэйэр күнүгэр муҥутаан сылдьара. Оччоттон да арыгыны көрү-нары сөбүлээбэт киһи дипломун ылаат, банкеттан баран хаалбыта. Дьиэтигэр соҕотоҕун тэһийбэккэ үөрүүтүн үллэстэ дипломун Дипломунан өҥнө ыкса доҕоругар ыччат хаһыатын үлэһитигэр тиийбитэ. Киһитэ икки кыыһы кытта күннээн-хааннаан олорор эбит этэ. Доҕоро кэлбитигэр олус диэн үөрбүтэ уонна иккиэн хаалбыттарыгар түгэн булан, бу киһиэхэ миэхэ үтүөтэ оҥор, биирдэстэрин саарат ханна эмэ илт диэн сибис гыммыта. Ол ханна илдьэбин диэн Иван Иванович тута муккугура түспүтэ. Кини билбэт кыыһын хайдах саататыан сатаан санаабатаҕа. Ханна баҕарар, пааркаҕа, киинэҕэ муҥ сатаатар уулуссаҕа күүлэйдээҥ диэбитэ, кинитээҕэр быдан уопуттаах, булугас-талыгас өйдөөх табаарыһа. Атас туһугар атах тосторум. Иван Иванович оччолорго боруоста Ваня тэҥнэһиэ дуо, олох билбэт кыыһын саататар айдааныгар түспүтэ. Бастаан утаа доҕоро соҥноот бу маҥнай эрэ көрбүт кыыһын кытта тугу кэпсэтиэн билбэтэҕэ, онтон кыыһа букатын оҕотун көрөн эрдийэн тахсан күүлэйдиэхтиибитэ. Лора билсиһиннэрэригэр доҕоро инньэ диэбитэ, университетын сааһырбыт кыргыттарын курдук араастаан мунньаҥнаабакка бэрт судургутук сөбүлэспитэ. Ванялаах сайыҥҥы сырдык түүҥҥү уулуссаларынан өр күүлэйдээбиттэрэ, киинэҕэ биллэн турар билиэт булбатахтара, онтон кавалер куттана-куттана кыыһын бэйэтин олорор дьиэтигэр ыҥырбыта. Луора кыбыстан иҥин хаана кэйэ түспүтэ, төбөтүн төҥкөппүтэ. Кыыс хоһугар киирбитигэр Ваня дьэ эрдийбитэ. Кини дып Дыыгынас саҥа ситэн эрэр эттээх-сииннээх кыысчааны бобо кууһан туран эдэр саас имэҥинэн иҥсэлээхтик сыллаабыта-уураабыта, кыыс онуоха эмиэ судургу баҕайытык «Мин эйигин көрөөт да сөбүлээтим» диэн билиммитэ. Ити курдук кинилэр ол түүн бииргэ хонон турбуттара. Сайыҥҥы сырдык түүн Иван Иванович көрдөҕүнэ, маҥан сыттыкка дьикти кэрэ сибэккини уурбуттуу, ол кыыс барахсан дьэрэлийэ сытара бу баарга дылы. Олус да үтүө түүн этэ, ол кини билбэт кыысчаана киниэхэ чахчы дьолу бэлэхтээбитэ биир сайыҥҥы сырдык түүн. Ол дьоллоох түүнү Иван Иванович букатын умнубат. Буолумуна даҕаны, ол эдэр сааска тосхойбут соҕотох түүн этэ. Ол иннигэр да, ол кэнниттэн да Иван Ивановичка ол курдук дьол тосхойботоҕо. Дьикти үөрүүлээх мүнүүтэлэринэн олус да дьадаҥыгын ээ, киһи барахсан кылгас олоҕо. Педсовекка Александра Матвеевна тыл этэ турбута: бу уһун синньигэс кэргэҥҥэ тахсыбакка кыыһынан чөрү-чөллөччү хатан хаалбыт дьахтар этэ. Оскуола майгытын-сигилитин туллар тутааҕынан бэйэтин ааҕынааччылартан биирдэстэрэ. Кини оҕолоруттан учууталларыгар тиийэ дьиссипилиинэ кэһээччилэри утары уоттаах-төлөннөөх тыл эппэтэҕинэ табыллыбат этэ. Итиччэни сыыһа үктээн биэрбит физрук уолу сир-буор сирэйдээн олус кэлэйэн туран тыл эппитэ, кини этэринэн оскуола иитэр-үөрэтэр үлэтэ ити саата-суута суох быһыытын насмарк барбыта, учууталлар авторитеттара түспүт, үөрэнээччилэр куһаҕаны оҥороллоругар олук биэрбит үһү. Физрук уол төҥкөйбүт төбөтө улам-улам аллараа санньыйан испитэ, ол аайы Александра Матвеевна өссө уоттанан-күөстэнэн, өссө кырыктанан, уһуктанан эппитэ-тыыммыта. Иван Иванович кинини истэн олорон били Лоратын уонна бу этэ-тыына турар Александра Матвеевнаны өйүгэр тэҥнии туппута. Билигин майгы-сигили үрдүкү чыпчаалынан бэйэтин ааҕынар ити аҕамсыйбыт дьахтар биир эмэ киһиэхэ ол Лора курдук дьол бэлэхтээбитэ буолуо дуо дии санаабыта. Дьахталлар бары кини курдук өйдөөх уонна айырҕас эбиттэр буоллар олох олус да чуҥкук, олус да хобдох буолуох эбит. Александра Матвеевна этиитин бүтэрбитэ, эдэр физрук уолу сааттаах остуолбаҕа хам эттим дии санаан бэркэ астыммыт быһыынан оннугар олорбута. Ол Лора олус эдэр этэ эбээт, кини быһыытын аморальнай диэххэ сөп этэ. Аморальнай диэтэххэ тоҕо кини Иван Иванович санаатыгар саамай сырдык түүн, саамай дьоллоох мүнүүтэлэр буолан сотуллубакка олорон хаалбытай. Ол алгыстаах түүн кэрэ кыыс имигэс нарын хамсаныыта, истиҥтэн истиҥ саҥа саҥата дууһаҕа уонна эккэ-хааҥҥа саас үйэ тухары умнуллубаттык, бу баардык ырылыччы хатаммыттара эбээт. Олоххо сүппэттик олорон хаалбыт дьикти үчүгэй түгэни аморальнай диэҕин Иван Иванович хайдах да санаата буолбат. Аны завуч турбута: бу уруккута кыраһыабай, билигин толуу сэбэрэлээх дьахтар эмиэ физрук уол эрэйдээҕи дьаныйбыта. Иван Иванович бу дьахтары олус үчүгэйдик билэр. Урут эдэр сааһыгар кыыс оҕо күүлэйдиирин күүлэйдээбит буолуохтаах этэ, ол бэйэтэ уруккутун-хойуккутун умнан кэбиспитэ тугун бэрдэй? Бэйэтин эдэр сааһын өйдөөн-санаан сымна да соҕустук саҥарыа эбит, эдэр эрдэҕинээҕи сылларын букатын өйдөөн ааспат эбитэ дуу? Дьиҥнээх дууһатын этэрэ буолуо дуо диэн санаалар бэйэтиттэн тутулуга суох бу аҕамсыйбыт киһи төбөтүгэр элэҥнэспиттэрэ. Үөрэхтэммит уонна өйдөммүт дьэ ити икки дьахтар уонна Лора. Хайаларын быһыыга быһыыта-майгыта айылҕа сиэринэн буолаарай? Баһын төҥкөтөн кырдьаҕас учуутал утарыта санаалар охсуһууларыгар саҥата суох олордо: тыл этиэххэ дуу, суох дуу? Бэйэ аан бастаан бэйэ иһинээҕи араас санаалары бэрээдэктиэххэ, сааһылаан ханнык эрэ түмүккэ кэллэххэ саҥарыахха, саҥарымыахха дуу? Ол гынан баран дьүүллэһии олус кэлтэйээри гынна, маннык эмиэ Ол эдэр кыыһы Луораны дьүүллээтэхтэринэ табыллыа этэ дуо? Арай кини ол кыыһы иккистээн көрсүбүт буоллун, кэргэн ылбыт буоллун, көрдөөн көрбүтэ эбээт. Сааһын да тухары иккистээн көрүстэрбин дии саныыр, сааһын да тухары кинини көрдүүр. Таптал диэн таптал, киһи аймах үҥэр таҥаратын ханнык эрэ сирэй көрбөхтөргө, албын айыымсахтарга сууттатыан Иван Иванович урут да баҕарбат буолара. Бары культурнай омуктар, бары улуу дьоннор киниэхэ сүгүрүйэллэр. Оттон манна, бу түгэх оскуолаҕа ону тэпсиэхтэрин баҕараллар. Ол эрээри кини этиитин өйдүөхтэрэ уонна өйүөхтэрэ үһү дуо? Ол да буоллар киирсиэххэ. Бу уол уонна Соня эмиэ кинилэр саастыылара эбиттэр дии. Кинилэр сыһыаннарын ама майгыны-сигилини кэһии диэххэ сөп дуо? Иван Ивановичка биир өттүнэн тыл этэрэ оччотооҕу кини бэйэтин уонна Лоратын сыһыаннарын көмүскээһин курдук тахсара. Биллэн турар, бу мунньахха олорооччулар ол туһунан түһээн да көрбөтөллөр, кини бэйэтин суобаһын иннигэр эдэр саас тапталын көмүскээһин кини иэһэ. Иван Иванович турбутугар бары чөрбөһө түспүттэрэ. Кини мунньахтарга аҕыйахтык саҥарара, саҥардаҕына туох эмэ наадалааҕы эрэ этэрэ. Иван Иванович этиитин таптал диэн саамай кэрэ, саамай үтүө иэйии буолар диэн саҕалаабыта. Айылҕаттан маанылаан бэриллибит бу үтүөкэн иэйиитин киртитэр, сиргэ-буорга тэпсэр букатын сыыһа. Истэн олорооччулар кини этиитэ ханна кимиэхэ туһаналларын маҥнай өйдүү охсубатахтара, ол иһин хайа диэки өҕүллэрин олус болҕойон олорон истибиттэрэ. Ол үтүөкэн, кэрэ чуубустубаны саатыыр курдук оонньуу оҥостор тустаах дьоҥҥо, ону ааһан обществоҕа буортулаах. Оттон таптал бэйэтин дьиҥнээх айылҕаттан бэриллибит суолунан барар буоллаҕына, аналлаах сайдыытынан сыыһа халыйбакка сайдар буоллаҕына, кинини биһиги эҕэрдэлиэх эрэ тустаахпыт. Билигин да кырдьаҕас учуутал хайа диэки иэҕэрин үгүстэр билбэккэ олорбуттара, кинилэр санааларыгар итинник бэйэтигэр тирэх оҥостон баран уол үрдүгэр түһүөхтээҕэ, ол эрээри инньэ дии санааччылар сыыстарбыттара. Иван Иванович этиитэ оннук буолбатаҕа. Дьэ онон, диэбитэ Иван Иванович ачыкы нөҥүө учууталлары эргиччи көрө-көрө, биһиги бу конкретнай түгэни ырытарбытыгар таптал ханнык суолунан баран испитий диэнтэн тахсыах тустаахпыт. Мин истэн олордохпуна эдэр дьоннор тапталлара барыахтаах суолунан барбыт. Эдэр сааска ким таптаабатаҕай, саамай ыраас, саамай уохтаах тапталынан. Оннук тапталтан хайыһыы, мин санаабар, түктэри быһыы буолуох этэ. Мин манна бу эдэр киһи өртүттэн ханнык даҕаны халыйыыны көрбөппүн. Хайдах буолуохтааҕын курдук кыыс оҕо эдэр ыраас тапталыгар тапталынан хоруйдаабыт. Онно киһи кинини буруйдуура диэн туох да суох. Хата биир эдэр саамай сөптөөх паара бэйэ-бэйэлэрин өйдөспүттэриттэн үөрүөхпүтүн эрэ сөп. Тоҕо куруутун таптал эрэйдээх-буруйдаах буолуохтааҕый? Тоҕо киһи киниттэн кыбыстан сири-буору кымыстыахтааҕый? Хаһааҥҥа диэри хаалыҥньаҥ былыргы патриархальнай өйүнэн-санаанан олоробутуй? Өссө быдан былыр Ромео уонна Джульетта бааллар эбээт. Кинилэр саастарын кинилэр ыраас суохтаах, уоттаах тапталларын өйдөө. Булан тэҥнээтэҕэ, аата ырааппытын баҕаһын завуч реплика бырахпыта. Ирина Акимовна, литератор киһиттэн эйигиттэн итинник тыллары истэрбиттэн соһуйабын. Чугастааҕы да холобурдары ылыахха син, Иван Иванович завуч диэки суолталаахтык көрөн кэбиспитэ, дьахтар хараҕын куоттаран атын сир диэки көрбүтэ. Биһиги бэйэбитин өйдөөн көрүөҕүҥ ээ. Эмиэ эдэр буола сылдьыбыппытын. Ким бииргэ үөрэнэр уолун кыыһын таптаан эрэйи көрбөтөҕөй? Ону хайыы-үйэҕэ умна охсон кэбистигит дуо? Кэргэннэнии сокуоннай саастан орто оскуоланы бүтэрдэххэ көҥүллэнэр, Александра Матвеевна тыл кыбытар. ЗАГС чиновнигын хараҕынан көрдөххө оннук. Ол гынан баран, эдэр чуубустуба эт-хаан ону кытта аахсар дуо? Өссө уонна хас биирдии киһи сайдыыта тус-туһунан. Сокуон буукубатын эрэ тутуспакка кинини сүрүн тыынынан салайтарыах кэриҥнээхпит. Онон мин бу Эдэр дьон сыһыаннарыгар ханнык да сэмэлиэххэ, дьүүлгэ тардыах баары булбаппын уонна маннык этии киллэрэбин: инникитин маннык тактичнайа суох мунньахтары ыытан, дьону саатырдан сирэйгэ-харахха анньартан туттунуохха. Иван Иванович этиитэ мунньахха атын хайысханы биэрбитэ. Кырдьаҕас учууталлар Иван Ивановиһы утарбыттара, оттон эдэр өртүлэрэ өйөөбүттэрэ. Директор мөккүһээччилэр икки бөлөхтөрүн биирдэстэрэ кыайдаҕына ол диэки буолаары икки олоппос икки ардыгар олорбута. Уһун киэһэни моргуһан-моргуһан баран партийнай тэрилтэ сэкиритээрэ үтүөлээх учуутал Евдокия Степановна Иван Иванович этиитин диэки буолан физругу Туох да буруйга таппакка, ол эрээри атын оскуолаҕа көһөрөргө диэн уураах таһаарбыттара. Физрук уол онно бэйэтэ да сөбүлэспитэ. Массыыналар хайыта суруйбут хаппыт адаархай бадарааннаах уулуссаҕа тахсыбыттарыгар физрук уол ситэн кэлэн Иван Ивановиһы ойоҕолуу түспүтэ «Баһыыба» диэбитэ уонна кыбыста-кыбыста сылаас эрчимнээх илиитин биэрбитэ. Саа-сааһара түргэниин, соторутааҕыта Иван Иванович ити уол курдук эдэр этэ ээ, соторутааҕыта Лора баара, кини кулгааҕар килбиктик сибигинэйэр сылаас тыына, моонньуттан кууспут сымнаҕас илиитэ, ол аны хаһан да төннүбэттик, букатыннаахтык аастаҕа. Оо, олох, олох, түргэнник да устаҕын.